Saya benar-benar tidak menyangka, membuat agar-agar buah di rumah rasanya enak sekali. Pertama, tuang 200 ml susu cair ke dalam panci, tambahkan 300 ml air bersih, 30 gram gula pasir, 50 gram agar-agar putih, aduk rata, masak dengan api sedang kecil hingga mendidih, lalu tuang ke dalam cetakan, dan diamkan hingga mengeras. Setelah mengeras, letakkan 4 macam buah di atasnya. Kemudian tuang 300 ml air ke dalam panci, tambahkan 30 gram gula pasir, 30 gram agar-agar putih, aduk rata dan didihkan, lalu tuang ke dalam wadah berisi buah tadi, dan diamkan hingga mengeras. Keluarkan dari cetakan, lihat begitu kenyal. Kemudian potong di antara buah menjadi 4 bagian, nikmati agar-agar yang enak, manis dan kenyal. Teman-teman harus mencobanya di rumah.